Общий проблема, мӕ фӕнды ракӕнын, уый тыххӕй мӕ Ошо общий проблема тесты связан, кӕй сармӕ не жоп кӕнджи, мӕнӕ роззагъта, мӕнӕ председатель правительства дӕр уый тыххӕй мӕ ошо проекттӕ кӕсыдӕриддӕр уыдысты. Уыдон иуылдӕр уыдысты ушы адӕймагы уылты арӕзт. То есть сӕ проблема сын зыдта адуйа, мах дӕр уый тыххӕй фӕндыд, ӕмӕ уышы адӕймаг ошырон уыдаид мӕ бафарстаиккам, мӕнӕ фарстатӕ ӕмбӕлон ответтӕ райстаиккам. Фӕлӕ сӕрмӕт-сӕрмӕт кӕнӕм ӕрдӕбон сараймӕ, уый дӕр шаскъуымӕзу, наш ӕмолсандӕр жоп кӕнӕм. Мӕн фӕнды просто абон аш хабар сет кӕнӕ что проблема не тынг стыр. Мӕн ӕрдӕбон ай тыххӕй журын, что афтӕ мороша фӕстаг мӕ тыххӕй фӕлӕудтӕн, ӕмӕ алкӕч депутат дӕр йӕ хъуыды зӕгъа, мӕ ӕрмӕст ӕз нӕ журын ми нӕхъӕн республика, ахӕм уагмӕ рцыдис, ахӕм уагмӕ рцыди, ӕмӕ йын зӕгъӕн дӕр нӕй. Шынын уыдис, уый дӕр фесӕфтон, шынын уыдис. Консервни, в том числе дерево перерабатывающий, фӕлӕ абоны бон афтӕ цӕн бамбӕхстам нӕ, ӕмӕ цӕттӕ мӕ нишы нӕ хъуысы. Сӕ уавӕрысты, куыд сты, мӕн хай тыххӕй фӕндыдис, ӕмӕ абон нӕ председатель, дойт председатель правительства, мӕм фарстатӕ радтаиккам, фӕлӕ нӕй, нӕ цӕ фӕндыс, ӕмӕ уышы фарстатыл жоппытӕ райсуй.